Við spyrjum mann. Hann var ekki... Já, hann var líka. Já, þetta var hérna Frímann Njálsson, húsgagnasmiður, Framnesvegi 50. Hann var ættað frá Syðrimúla. Já, fæddur 18. apríl 1922 og hérna gekk alltaf í grænni úlpu frá Jakobsen. Móður hans hét Sigfríður, var gikt í hægri mjöðminni og dó úr samviskubiti. Og hérna... Það stalt ykkur mjög vondur. Já, já. Og hérna, systir hans notaði skónúmer númer 41. Já, og fleira? Já, býtu, það vantar eitthvað, Það vantar eitthvað. Þið höfðu þetta ekki. Systir hans notaði nefnilega skónúmer 41 á hægri fótinn. Það vantaði á hana vinstri fótinn. Ég vissi að það vantaði eitthvað.